Bore da. Neis gweld chi gyd. Plant di mynd. Mae'n lyflu bod y hael allan ydy, unwaith eto. Wel, da ni'n cario ymlaen bore yma gyda y cyfres da ni wedi cychwyn ar cychwyn y grawys yn mynd trwy Efengyl Ioan. Da ni'n mynd trwy pob pennod, ond da ni'n camu mewn i rhai storïau o'r Efengyl i weld be da ni gallu dysgu, ella trwy llygaid ffres am pwy di Iesu a pwy di Duw trwy'r person o Iesu Grist. Ac wythnos dwytha, oedd Rhys yn pregethu ar pennod 11 o Efengyl Ioan ar hanes Lazarus yn doedd, a oedd yn sôn am gweld Iesu fel y bywyd a'r atgyfodiad. Ac wythnos yma, da ni'n symud ymlaen i pennod 12, lle mae Iesu yn dechrau sôn am ei farwolaeth. Ond jyst i egluro beth sydd wedi digwydd rhwng stori Lazarus, nath ni clywed am wythnos dwytha a heddiw. Wel, ar ôl i Iesu dod â Lazarus yn ôl o'r feirw, yn ôl yn fyw, mae'r prif offeiriaid a'r Pharisiaid yn cychwyn cynllunio i ladd Iesu. Mae Iesu yna yn teithio, mae o'n mynd o lle Lazarus yn ôl i Bethany, i tŷ Lazarus, a mae'n cael bwyd hefo Lazarus, Mair a Martha, a y hanes lle mae Mair yn eneinio Iesu gyda persawr ar ei draed o, a sychu'r draed o hefo'i gwallt. Ac ar ôl hynny, da ni'n darllen am y marchogaeth i Jerusalem. Be fyddwn ni'n dathlu mewn 2 wythnos, Sul y Palmwydd, pan nath Iesu mynd i fewn i Jerusalem ar gefn Ebol Asyn, a mae'r dorf i gyd yn gweiddi, Hosanna, dyma'r brenin, clod iddo. A heddiw, da ni'n cyrraedd ysgrysydd lle mae o'n dechrau sôn am ei farwolaeth. So, da ni am darllen hefo'n gilydd wan, Ioan 12, adnodau 20 i 33. Roedd rhai pobl oedd ddim yn Iddewon wedi mynd i addoli yn Jerusalem adeg Gwyl y Pasg. Dyma nhw'n mynd at Philip, oedd yn dod o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Sir, dyn ni eisiau gweld Iesu. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, a wedyn aeth y 2 ohonyn nhw i ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu oedd dweud fel yma, Mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy anrhydeddu. Credwch chi fi, os nad ydy hedyn o wenydd yn disgyn ar y ddeiar a marw, bydd yn aros fel y mae. Yn ddim ond un hedyn bach. Os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os dych chi am fy ngwasanaethu rhaid i chi ddilyn yr un llwybr â mi. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa fi. Y rhai sy'n fy ngwasanaethu fydd Duw fy nhad yn ei hanrhydyddu. Dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Be allai ddweud? O dad, achub fi rhag y brofiad ofnadwy sydd i dod? Na, dyma pam dwi wedi dod. Dad, dangos di mor wych wyt ti. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud, dwi wedi gwneud hynny, a byddai'n gwneud eto. Roedd rhai o'r bobl oedd yna yn meddwl mai sŵn taran oedd, ac eraill yn dweud na, angel oedd yn siarad ag e. Ond meddai Iesu, eich mwyn chi daeth y llais, dim fy mwyn i. Mae'r amser wedi dod i'r byd gael ei farnu. Bydd Satan, tywysog y byd hwn, yn cael ei daflu allan. A phan gai I fy nghodi I fyny ar y groes, byddai'n tynnu pobl o bob man ata I fy hun. Dwedodd hyn mwyn dangos sut oedd yn mynd I farw.
yn gwybod os ydych chi sylwi pan ydych chi'n gwylio'r newyddion weithiau. Mae'r gohebydd yn gofyn cwestiwn i'r person maen nhw'n cyfweld fel arfer gwleidydd, ac mae'r person ddim yn ateb y cwestiwn o gwbl. Maen nhw'n mynd a siarad am rhywbeth hollol wahanol. Di Sean ddim yma bore yma, ond dwi'n siŵr safol hefo stories i rhannu hefo ni am hynny. Dwi actually di wneud media training fel rhan o fy ngwaith yn y gorffennol, a maen nhw yn dysgu chdi i beidio atab cwestiwn mewn ffordd, neu i atab cwestiwn, ond wedyn symud yn syth i deud y pethau wyt ti isio deud. Wel, mae testyn heddiw yn cychwyn mewn ffordd bach yn od. Mae yna cwestiwn yn dod i Iesu. Mae'n cael ei gofyn gan bobl, mae Ioan yn deud i ni, oedd ddim yn Iddewon. Mae cyfieithiadau Saesneg yn deud y Groegwyr, the Greeks. So oedd y pobl yma yn Jerusalem i addoli, so oedd nhw ddim yn Iddewon, ond oedd nhw probably pobl wedi cael ei denu at ffydd a crefydd yr Iddewon a'r ffordd nhw o'i fyw. A maen nhw'n gofyn y cwestiwn yma, gawn ni weld Iesu, da ni eisiau gweld Iesu, yn mynd at Philip, sydd yn mynd at Atreus, a wedyn mae'n cyrraedd Iesu. Ac ar y wedd cyntaf, tydi Iesu ddim yn atab y cwestiwn yma. Diolch yn hyd yn oed ymgeisio trio atab a wedyn troi at rhywbeth arall. Ymateb Iesu o dweud fel yma, mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy anrhydeddu. Mae'r Beibl Cymraeg newydd yn cyfieithu fo y mae'r awr wedi dod, meddai, i fab y dyn gael ei ogoneddu. A glorified ydi o'n y Saesneg, so mwy gogoneddu na'n rhydeddu. Mae'r amser wedi dod. So mae cwestiwn gan y Groegwyr yma, di Iesu ddim yn ateb o, ond mae o fatha yn actio fel rhyw trigger i Iesu deud, mae'r amser yma, mae'r awr wedi dod. I fyny at y pwynt yma yn llyfr Ioan, yn sawl lle, mae Iesu'n deud, di amser fydd heb dod eto. Mae'r awr ddim yma eto. Ond mae'r cwestiwn yma di trigro, mae'r awr yma. Ac yr awr i be? I Iesu cael ei ogoneddu. Nawr, i fyny at y pwynt yma, mae'r dorf yn gwrando ar hyn. A cofiwch, da ni newydd bod trwy, maen nhw newydd bod trwy farchogaeth i fewn i Jerusalem, lle maen nhw wedi gweiddi, yes, brenin Iesu, hallelujah, clod iddo. So maen nhw'n probably meddwl ar y pwynt yma, mae'n sôn, mae'r amser wedi dod i fi cael fy ogoneddu. A maen nhw'n probably'n barod, reit, ewch i nôl y palm leaves eto, da ni eisiau cael nhw, da ni eisiau gweiddi hosanna eto. Maen nhw'n disgwyl i fo mynd ymlaen i sôn am fuddugoliaeth, gwleidyddol, milwrol, crefyddol, ond nid hyn sy'n digwydd. Da chi'n gallu dychmygu fydd y mood yn troi yn sydyn iawn yn y dorf, yn lle fatha, go Iesu. Be? Mae o'n cychwyn sôn am bod o'n cael ei gogoneddu trwy farwolaeth. Dim trwy pŵer milwrol, ond trwy hunain aberth. A dim jyst marwolaeth, ond marwolaeth am groes. Mae'n deud hwnna'n glir yn y be da ni newydd darllen. A mae'n anodd i ni deall faint o sioc fysa hyn i'r dorf. Pa mor warthus mae'r syniad yma o gogoniant a croes mynd hefo'i gilydd. Fysa'r ddau jyst ddim yn gweithio gyda'i gilydd. Oedd croeshoeliaid yn ffordd ofnadwy, erchyll o farw. Marwolaeth hir, excruciating. A hefyd, marwolaeth diraddiol iawn, degrading iawn, cywilyddus ar gyfer y troseddwyr gweithaf. Sa'r syniad bod y brenin yma, y Meseia, am farw yn y ffordd yma yn hollol tu allan i fel frame of thinking y bobl. Adnod 24, mae Iesu'n dechrau sôn am hadau. Am hwn yn darlun syml ond effeithiol iawn iawn. Credwch chi fi, mae'n deud, os nad ydy hedyn o wenydd yn disgyn ar y ddeiar a marw, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach.
ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Mae gennau pacedi bach o hadau adra. Dwi wedi bod yn cadw, maen nhw deud mae rhaid hau nhw yn Ebrill. So dwi wedi bod yn self-controlled iawn a ddim di hau nhw eto. Dwi edrych ymlaen dros yr wythnosau i hau nhw. A wrth gwrs, da ni'n hau nhw, da ni plannu hadau dydan, plannu bulbs yn y hydref. A da ni'n gwybod beth sydd am digwydd. Ond os oedden ni ddim yn gwybod, saf o'n act reit odd bysa. Really, dwi am mynd ar hadau yma mewn cwpl o wythnosau, just tyllu chydig bach, rhoi nhw lawr a rhoi pridd drostyn nhw. Wel, dyna da ni'n neud i, os mae anifa bach wedi marw dyna da ni'n neud, da ni'n claddu pethau. So ar y wedd cyntaf, mae rhoi hadau fewn i'r ddaear ddim yn edrych yn syniad da. Ond wrth gwrs, y gwir ydy, mae rhaid i hynny digwydd iddyn nhw tyfu. Os maen nhw'n aros yn y pacedi, fydd na ddim bloda yn farddi. A dyma mae Iesu'n defnyddio'r darlun yma yn gweld ei hun fel hedyn sy'n cael ei hau mewn marwolaeth. Ond trwy ei farwolaeth fydd dod bywyd a pwrpas a harddwch a gobaith i'r byd. A da ni'n darllen yn adnodau 27 i 28 bod sôn am farwolaeth i Iesu ddim yn pwnc hawdd, ddim yn pwnc ysgafn. Mae'n deud, dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Be allai ddweud o dad achub fi rhag y brofiad ofnadwy sydd i ddod. Da ni'n cael y glimps o'r turmoil. Mae Iesu y dyn yn gwynebu, trwy'n feddwl am ei dioddefaint a marwolaeth. A wrth gwrs, da ni'n gwybod bod hwn yn rili cyrraedd ei pwynt mwyaf difyn yn gardd Gethsemanea pan mae Iesu mewn agony yn gweddio fy nhad. Gadi'r cwpan chwerw yma mynd i ffwrdd os ydy hynny'n bosib. Ond paid gwneud be dwi isio, gwneud be rwy ti isio. A mae Iesu bod y turmoil yma, mae o'n gwybod y redemption fydd yn dod o'i marwolaeth. A mae o'n deud hwnna i fo ei hun, na dyma pam dwi wedi dod. Dyma pam dwi wedi dod. Ar gyfer marwolaeth, ar gyfer y groes. A wedyn da ni cael yr adnodau yma lle mae o'n deud, dad, dangos mor wych i ti, a mae'r llais ma'n dod o'r nefoedd, a mae Duw yn cadarnhau gweinidogaeth Iesu sydd wedi bod ag ei farwolaeth sydd dal i ddod. Dwi wedi gwneud hynny, mae Duw yn deud, a byddai gwneud o eto. A wedyn, da ni'n cyrraedd yr adnodau pwerus yma. Dyma lle da ni am canolbwyntio am rhai funudau wan, 31 i 32. A mae mor diddorol, hwn di'r ffordd mae Iesu yn gweld ei farwolaeth. Dyma'r ffordd mae o'n deall be fydd yn digwydd ar y groes. Mae'r amser wedi dod i'r byd cael ei farnu. Bydd Satan, tywysog y byd hwn, yn cael ei daflu allan, a phan gaif yng nghodiau i fyny ar y groes, byddai'n tynnu pobl o bob man at fi fy hun. Dyma pam dwi wedi dod, meddai Iesu. So gadael ni edrych ar adnodau yma mewn bach mwy o feddylder. Mae yna 3 peth mae'r adnod yma'n deud bydd y groes yn gyflawni. Yn gyntaf, mae'r byd yn cael ei farnu. Oedd Rhys yn sôn wythnos dwytha doedd am y ffaith da ni byw mewn byd toriedig. Mae pethau dim fel ddyliau nhw bod. Mae pethau ofnadwy yn digwydd. Ers i'r penderfyniad cyntaf yna yn Eden i bobl beidio i fyddhau i Dduw, i dewis ffordd nhw, ffordd ni yn lle Duw, mae pechod wedi bod yn y byd. A da ni gweld hynny, oedd Rhys yn sôn wythnos dwytha, y ffordd da ni gweld hynny, ac os da ni'n onest, da ni gweld o'n bywydau ni'n hunan hefyd. Mae Rhufeiniaid 3:23 yn deud, mae pawb wedi pechu, does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar ben ei hunan.
Ac oherwydd pechod, mae perthnasau cafodd ei greu yn perffaith wedi cael ei torri, perthynas rhwng pobl a Duw. Mae pechod di chwalu hynny, di brifo fo, di torri fo. Hefyd perthnasau rhwng pobl a'i gilydd, rhwng pobl a ni'n hunan a rhwng pobl a'r creadigaeth. A mae yna canlyniad i hyn. So mae'r byd wan yn lle, mae yna trais a marwolaeth, a dyna sy'n teyrnasu yn y byd. Mae yna lladd a bai a cywilydd, mae yna anghyfiawnder. A mae Duw ddim gallu edrych ar hyn a meddwl mae hynny'n okay. Cos dydy o ddim, mae Duw yn casau pechod. Mae brifo Duw i weld y byd yma yn llawn trais a marwolaeth, a bai a cywilydd. A mae yna ganlyniad i hyn, a da ni'n clywed amdano fo yn hyn. Mae'r byd yn cael ei farnu. Mae Duw yn Duw sanctaidd a cyfiawn, a mae yna angen bod barn ar y byd. Ond mae Duw hefyd yn Duw llawn cariad a thrigaredd. A sut mae cyfiawnder Duw a'i chasineb tuat pechod, a sut mae ei gariad a'i thrigaredd ddwyddo gallu dod at ei gilydd? Wel, maen nhw dod at ei gilydd ar y groes. Mae yna gwahanol ffyrdd o trio egluro beth sy'n digwydd ar y groes, a sdim un yn gallu gwneud hwnna'n yn gyfiawn. Ond dwi licio'r darlun yma. Dwi'n ffindio hwn yn helpful. Dychmygwch, oedd yna 2 ffrind nath tyfu fyny hefo'i gilydd. Nath nhw mynd i ysgol gynradd efo'i gilydd, a ysgol uwchradd, nath nhw mates gorau. Ond ar ôl gadael ysgol uwchradd, mae'r bywydau nhw'n mynd rhyw ffyrdd reit gwahanol. Mae un yn dilyn llwybr, a mae o'n dod yn farnwr. Dyna mae o'n neud fel ei swyddo. A mae'r llall yn anffodus, neu rhyw penderfyniadau gwael, a disgyn i mewn i fywyd o drosedd. A mae'r 2 dyn yn colli cysylltau. Wedyn un diwrnod, mae'r troserwr, mae o'n neud rhywbeth, mae'n cael ei dal gan y heddlu, ac mae o'n cael ei gyhuddo o'r trosedd, a mae yna achos llys yn ei erbyn o. A mae'r adeg yn dod i'r achos llys, a dyna fo yn mynd i'r llys, a mae o'n pledio'n eog, a mae o'n edrych i fyny, a pwy sy'n ista yn y set y barnwr, ond i ffrind gorau fo. A mae'r barnwr yn sbio lawr ar y doc a gweld y met yma. Y met oedd nhw wedi tyfu fyny efo'i gilydd, ond nhw'n met da. A mae galon o llawn cariad, llawn trigareg ato fo. Ond be mae o'n neud? Mae o'r barnwr, job fo di bod yn gyfiawn a dosbarthu cyfiawnder. O dyma be mae'r barnwr yn neud. Mae o'n rhoi y gosb. Mae o'n deud, right, mae yna ffain i ti talu am y gosb yna, am y trosedd yma. Mae rhaid i fi wneud hwnna, dyna di fy swydd, dyna di cyfiawnder. Ond wedyn beth sy'n digwydd? Mae o'n sefyll i fyny o'i set. Mae o'n tynnu ffwrdd y wig gwyn oedd o'n gwisgo. Mae o'n tynnu ffwrdd y clocyn du, a mae o'n camu lawr i fewn i'r doc. A mae'n mynd i sefyll wrth i ffrind o. A mae'n rhoi i law o'n ei poced. Mae'n tynnu llyfr check allan, neu ffôn i wneud direct payment. A mae o yn talu pris y trosedd, talu pris y ffain. A mae o deud i'r ffrind, o rhaid i fi gyhuddo hyn, o rhaid i fi rhoi y ffain, ond dwi am dalu fo drosta chi. A dydy o ddim yn darlun perffaith, ond mae o dangos sut mae cyfiawnder Duw a cariad Duw gallu cyfuno ar y groes.
Wrth gwrs, mae'n cyflwr ni yn llawer gwaith na cyflwr y troserwr yn y doc yn fan'na doedd. Da ni'n gwynebu llawer mwy na ffain, da ni'n gwynebu marwolaeth. A wrth gwrs, mae'r perthynas rhwng ni a Duw llawer agosach na dau ffrind. Mae Duw yn caru ni mwy na hyd yn oed mae rhiant dynol yn caru blant nhw. A wrth gwrs, oedd y cost gymaint mwy i Iesu doedd. Oedd o ddim jyst gorfod wneud bank transfer mawr oedd o'n rhoi i fywyd ei hun ar y groes. Da ni'n canu yn aml enwyn Dyma Gariad. Ac mae'r ail bennill, mae'n sôn am gras a chariad megis dilw yn ymdywallt ym anghyd a chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu euog fyd. Mae cras a cariad Iesu a chyfiawnder pur Duw sanctaidd yn cyfuno, yn dod at ei gilydd ar y groes. Yr ail beth mae'r adnodau yma yn deud ydy bydd Satan, tywysog y byd hwn, yn cael ei daflu allan. Mae'r diwinyddyd Leslie Newbigin yn deud hwn, the cross is the place where the decisive battle between Christ and sin took place, where the powers of Satan brought all their strength to attack, and where they were defeated. Ar y groes, mae Iesu yn drechu Satan, gelyn Duw a gelyn pobl Duw. Nawr, ar y pryd, i unrhyw un oedd yn gwylio, sa'n nhw'n meddwl y gwrthwyneb. Oedd o'n edrych fel buddigoliaeth i'r un drwg, doedd y groes. Iesu, Crist mab Duw yn marw. Mae'n rhaid bod hwnna'n buddigoliaeth i Satan, ond na, y gwir ydy, mae Satan wedi cael ei drechu ar y groes. Mae'r gair Satan yn golygu y cyhuddwr, the accuser. A dyna i brif tactig. Ers y cwymp, ers y penderfyniad i bobl droi yn erbyn Duw, mae Satan wedi bod yn rhwymo calonnau pobl gyda cadwynau o euogrwydd a condemniad. Ond ar y groes, mae Iesu yn chwalu y cadwynau yna yn llwyr. Y cadwynau o euogrwydd a condemniad. Maen nhw wedi cael eu chwalu, sdim nerth, sdim pŵer ynddyn nhw. Nawr wrth gwrs mae Satan dal ar waith, da ni'n gweld hynny yn byd ni, da ni'n gweld hynny yn bywydau ni weithiau. A mae fydd o, tan mae Iesu dod yn ôl. Ond mae'r croes wedi ei drechu. Oedd un o'r llyfrau ni'n darllen i baratoi yn deud, the wound in the heart of Satan is mortal. Oherwydd y groes. He's an enemy defeated. Mae o ar ei ffordd allan bod o dal ar waith, a da ni angen sefyll ar y buddigoliaeth yna. A'r trydydd peth mae'r adnodau yn dweud, fydd yn digwydd ar y groes, a phan gaif yng nghodi fyny ar y groes, byddai'n tynnu pobl o bob man ataf fi fy hun. Da chi'n cofio cwestiwn y groegwyr, dyn ni eisiau gweld Iesu? Wel, dyma lle mae Iesu yn ateb y cwestiwn yna. So dydy o ddim di just avoidio'r cwestiwn, mae o'n dod ato fo. Because os mae y groegwyd eisiau gweld Iesu go iawn, mae rhaid i Iesu cario ymlaen i wneud y waith. Mae o wedi cael ei galw i wneud. Mae rhaid i fo mynd i'r groes. Ac ar y groes mae o'n tynnu bobl o bob man at ei hun. So fydd y groegwyr ddim just yn gweld Iesu, fydd nhw'n cael perthynas gyda fo. Mae o'n tynnu nhw at fo ei hun. Mae'r holl, o'n i'n sôn am y perthnasoedd wedi cael eu torri, maen nhw'n cael eu trwsio ar y groes. Mae undod rhwng pobl a Duw yn dod yn bosib eto. A mae'r gair tynnu yma yn gair gryf. Dio ddim fel gentle tug. Mae o mwy fel drag, llusgo. Mae Iesu yn llusgo pobl at ei hun ar y groes. A bod Iesu yn iddew, dydy o ddim jyst i dod am yr iddewon, mae wedi dod i bawb, bob cenedl, llwyth, hil ac iaith. Mae o'n tynnu ni at fo ei hun.
A mae'r cynnig o archubiaeth a maddeuant i bawb, mae'r gweithred yn un cyflawn a perffaith. Mae'r amser wedi dod, meddai Iesu, i'r byd gael ei farnu. Bydd Satan tywysog y byd hwn yn cael ei daflu allan a phan cael ei fy nghodi fyny ar y groes, byddai'n tynnu bobl o bob man at fi fy hun. So be mae hyn yn golygu i ni bore yma? O dwi wedi deud, mae Iesu yn tynnu ni ato fo ar y groes. Ond mor gryf mae'r gair tynnu, wneith Iesu ddim tynnu ni yn erbyn ein ewyllus ni. Mae yna rôl i ni hefyd yn hyn. Da ni angen derbyn y cynnig na. Da ni angen gadael i Duw tynnu ni. Oedd yn amazing, oedd ni'n sôn am celf yn y cychwyn a'r rôl mae celf di chwarae dros y blynyddoedd. Ac heb feddwl am hynna o gwbl, o'n ni wedi cael ei atgoffa am lun oedd i fyny yn tŷ fy mamgu a tad cu fi pan o'n i'n ferch bach. Llun pwerus gan dyn o enw Holman Hunt. Dim yr un gwreiddiol, na i ddeud, y llun. Mae tad cu yn gweinidog, so print oedd gyda fo. A dyma'r llun fama, mae mam gyda fo, Ioan. So llun o enw Light of the World ydy'r llun. Rhai o'ch chi'n gwybod am hyn? Da chi wedi gweld o'r blaen? Yn y llun yma, mae Iesu yn sefyll. A nawn ni anwybyddu'r ffaith bod o'n Caucasian. Dyna oedd steil gwneud lluniau ar y pryd, y 19th century. Mae Iesu yn sefyll efo coron o ddraen ar ei ben. A mae o'n curo ar drws, mae o'n cnocio ar drws. A oedd y dyn oedd peintio hwn wedi cael y ysbrydoliaeth o adnod yn llyfr datguddiad, fydd yn dod â fyny ar y sgrin. Edrych, dwi yma, meddai Iesu. Dwi'n sefyll wrth y drws ac yn curo. Os bydd rhywun yn fy nghlywed i'n galw ac yn dod i agor y drws, do fi mewn i rannu pryd o fwyd gyda nhw. A mae yna lot o bethau arwyddocaol am y llun yma, so ni'n gallu siarad, dwi'n siŵr, wel, ella swn i ddim, so rwy'n sy'n gwybod mwy am celf na fi, gallu siarad mwy am hyn am hir iawn. Ond, y peth dwi eisiau tynnu sylw ni at bore yma, ella da chi'n gallu gweld, does na ddim handlen ar y drws yma, ar ochr yma o'r drws. Mae Iesu yn sefyll ac yn curo, ond mae'r handl ar yr ochr arall. Mae rhaid i'r person ar ochr arall y drws agor y drws i Iesu. So bod Iesu yn tynnu ni at y groes, tynnu ni at fo ei hun, da ni angen agor y drws yn calonnau i Iesu. Ydych chi wedi gwneud hynny? Os dim, ydy bore yma'r amser. A i ni sydd pobl sy'n caru Duw wedi agor y drws i Iesu allan lot yn ôl. Weithiau mae jyst bywyd a y pechod o'n gwmpas ni, allan pechod yn bywyd ni'n hunan, gallu cael ni lawr, ond mae'r groes yn cyfro popeth. Mae Salm 103, adnod 12 yn deud, mor bell ydy'r dwyrain o'r gorllewin, mae wedi symud y gosb am i ni wrth ryfela. So ffrindiau, mae'r groes wedi cyfro yn pechod ni. Da ni'n rhydd, da ni wedi cael maddeuant. Ac weithiau dwi'n siŵr, da ni'n teimlo'n bywyd ni, tywod, mae'n ymdrech, ydy Iesu gallu maddau fi eto yndi siŵr. Mae yna gan o enw East to West gan y band Casting Crowns. A dwi'n really hoffi hwnna. Mae'n seiliedig ar adnod o Salm 13. A mae'n mynd fel hyn. Jesus, can you show me just how far the east is from the west? Because I can't bear to see the man I've been come rising up in me again. In the arms of your mercy I find rest. Because you know just how far the east is from the west. From one scarred hand to the other.
Mor bell ac ydy drwyrain o'r gorllewin, mae wedi symud y gosb am i ni wrth ryfela. You know how far the east is from the west, from one scarred hand to the other. Mae gwaith Iesu ar y groes wedi cyfro pob pechod. Da ni'n rhydd, da ni wedi cael ein maddau. Yr ail peth, dim condemniad. Nes i sôn gyna bod Iesu ar y groes, mae Satan wedi cael ei daflu allan, a mae'r cadwyna, mae Satan wedi rhoi arno ni o euogrwydd a condemniad wedi rhwygo. Does dim condemniad i ni sydd yn Crist Iesu. Mae Iesu wedi torri nhw. Ond weithiau, da ni'n gadael iddyn nhw'n cyffwrdd ni eto. Yn Galatiad 5:1 mae'n deud hyn, da ni'n rhydd, mae'r Meseia wedi ollwng ni'n rhydd. Felly gnewch yn siŵr bod yn aros fel yna a gwrthod cario baich o fod yn gaeth byth eto. So eto fama mae'n rôl i ni. Mae Iesu wedi gwneud y gwaith o chwalu'r cadwynau. Ond weithiau da ni angen ysgwyd nhw i ffwrdd, camu allan o'r cadwynau, a ddim gadael iddyn nhw cael y gafal yn ei. Da ni'n rhydd, does dim condemniad. Does dim condemniad i plant Duw. Ac yn drydydd, dwi eisiau just cloi trwy sôn am y galwad i wasanaethu. Yn y testyn pwerus yma, mae Iesu yn sôn am y llwybr mae o'n cymryd i'r groes. Ond hefyd, nathach chi sylwi, mae o ddim just yn siarad dan ei fo'i hun. Trwy farwolaeth, mae o fel bod yn arloesi llwybr i dilynwyr o dilyn. So adnodau 25 a 26, mynd nôl i cychwyn y testyn. Mae'n deud, bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os ydych chi am fy ngwasanaethu i, rhaid i chi ddilyn yr un llwybr am i. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa fi. Y rhai sy'n wasanaethu i, fydd Duw fy nhad yn anrhydyddu. Mae rhaid i ddilynwyr Iesu dilyn yr un llwybr a fo. Eto, dwi eisiau just sbio ar cyfieithiad Beibl Cymraeg newydd adnod 26. Mae o'n deud, os yw rhywun am fy ngwasanaethu i, rhaid iddo fy nghanlu ni. Lle bynnag yr wyf i, yna hefyd bydd fy ngwasanaethwr. Mae gwasanaeth yn dod allan o berthynas a presenoldeb Iesu. Mae Iesu dim yn galw i pobl gwasanaethu fo bell. Pan da ni'n gwasanaethu fo, da ni gyda fo. Da ni'n agos ato fo. Ac allan o'r perthynas yna, mae yna alwad yn yr adnodau yma i ni fod yn hollol countercultural, does? Mae'r byd yn deud, fi sy'n bwysig. Edrych ar ôl number 1. Mae Iesu yn deud, da ni angen cael ei plannu yn yr un ffordd o fo, risgio bopeth mwyn gwasanaethu fo. Mae yna alwad i byw mewn ffordd hunan a berthiol, i roi ein hunain olaf. Nes i darllen bore yma, dwi wedi cychwyn wneud the Bible in 1 year, ond confession ar y reit dwi'n mynd, it'll be the Bible in 3 years i fi. Ond y bore yma ar mawrth y cyntaf, oedden ni darllen cyn Nicky Gumbel a nath o deud hwn. Brilliant. The clothes of authentic discipleship are not the purple robes of an emperor, but the crown of thorns of our Saviour. It is about a cross, not a throne. It is a life laid down for others. A dyna ydy ein galwad ni i roed eraill gyntaf, i roed ewyllus Duw cyn ewyllus fi. Dwi'n gwybod os mae'n gweithio yn y Cymraeg, to die to self daily, marw i ni'n hunan, yn dyddiol, i marw i be mae'r
Mari isio. Weithiau, fydd be mae dwi isio yn eleinio hefo Duw, mae hwnna'n gret. Ond os pan mae o ddim, ewyllus Duw sy'n dod gyntaf, fo sy'n dod gyntaf. Da ni'n rhoi pobl eraill gyntaf. Dyna mae'r adnoddau mae'n dod. A mae yna gost yn hynny, does? Ond hefyd, nathach chi sylwi'r addewid gwerthfawr, y rhai sy'n fy ngwasanaethu i, fydd Duw fy nhad yn ei anrhydeddu. Waw! Pan da ni'n gwasanaethu Iesu, pan da ni'n dilyn ewyllus fo, mae Duw yn anrhydeddu ni. Nath Arwel pregethu rhai wythnosau nôl Ioan, a nath o deud rhywbeth nath really taro fy nghalon i. O'n i'n gwrando ar y pregeth yn y car, o'n i ddim wedi clywed o'n fyw. Ond oedd o'n deud rhywbeth oedd Arfonia Young, cyn aelod anwyl iawn o'r eglwys yma, wedi deud iddo fo un tro. Mae yna fendith ar lwybr i fuddod. Mae hynny mor wir. Mae yna gost i dilyn Iesu. Mae authentic discipleship, fel mae Nicky Grimble yn deud, we don't wear the purple robes of an emperor, but the crowns of thorns of our Saviour. Mae yna gost. Ond mae yna fendith ar lwybr i fuddod. A be mae Iesu deud yn ei gair o heddiw, ydy mae yna hefyd i'r rhai sy'n wasanaethu i, bydd Duw fy nhad yn ei anrhydeddu. So, da ni am cael jyst meddwl a gweddio chydig bach i fewn i'r tri peth mae dwi wedi sôn am, y iachadwriaeth a maddeuant, y ffaith bod Iesu'n tynnu ni at y fo ei hun, ond eto mae rhaid i ni agor y drws na. Dwi eisiau gweddio i fewn i'r ffaith, does na ddim condemniad. Mae Iesu wedi trwygo'r cadwynau o euogrwydd a condemniad, ond eto mae yna rôl i ni ysgwyd nhw i ffwrdd y cadwynnu yna, camu allan ohonyn nhw a cerdded i mewn i fywyd o ryddid a maddeuant mae Iesu di ennill drosta ni. A mae yna alwad i ni ildio, does, i ildio popeth. Oherwydd be nath Iesu ar y groes, i dilyn ei llwybr o, mewn perthynas a agosatrwydd at y fo, ond mewn ffordd sydd yn hunan aberthol, sydd yn rhoid eraill gyntaf a sydd rhoid ewyllus Duw uwchben bob dim. So na i just gweddio am i fewn i'r pethau yna. O Duw Dad, diolch. Diolch am y groes. Diolch Iesu am be nes di ar y groes. Cymryd barn, mae'r byd yn heiddi arno ti dy hun, yn ein lle ni. So da ni yn rhydd, da ni'n cael maddeuant, a da ni'n cael cerdded mewn rhyddid, heb condemniad, heb euogrwydd, oherwydd y gwaith ti di wneud ar y groes, Iesu, i talu'r pris. Duw, da ni yn agor drysa'n calon ni i ti bore yma. Da ni'n deud sori am y pethau da ni wedi dweud, a da ni'n derbyn y bywyd a'r maddeuant a'r rhyddid dim ond ti gallu roi. A Duw, dwi eisiau gweddio dros pobl ella sydd wedi bod yn teimlo bod nhw dal i cario, dal i cael ei rwymo gan cadwynau o euogrwydd a condemniad. Ond da ni'n gwybod, Iesu, ti di torri nhw ar y groes, maen nhw wedi cael eu chwalu. A dwi jyst yn gweddio i brodydd a chwiorydd bore yma sydd angen jyst camu allan o'r cadwynau yna. Gadael nhw mynd yn rhydd, cos dyn nhw ddim yn perthyn yn nhw dim mwy. A dwi'n gweddio dros ni gyd, Duw, helpu ni myfyrio mwy a mwy ar y groes a deall mwy a mwy dyfnder dy gariad di. A Duw, dy helpu ni i roi popeth i ti, i ildio popeth, i dilyn y llwybr ti di arloesi i ni, Duw.
i dilyn ti, hyd yn oed pan mae hynna'n gostus. I rhoi i ti popeth. Yn enw Iesu. Amen. A da ni am gorffen trwy canu can. Amazingly, di hwn ddim amazing, o'n i bach yn hwyr yn awgrymu can olaf i Hannah. Ond nes i awgrymu can anyway, dweud pa poeni os mae'n rhy hwyr. A nath Hannah gyrru neges a dweud, o'n i wedi dewis y can yna yn barod. So da ni'n canu y can ola yma, Iesu Grist, myfyrfa ar daberth di. A mae'r cytgan yn mynd unwaith eto syllaf naf ar groes Calfari, sylweddoli dyfnder gras dy gariad i mi. Diolch i ti eto, rhoddaf i ti mywyd yn llwyr. Rhoddaf i ti fy mywyd yn llwyr. Gad i ni canu'r can yma fel gweddi o submission a ildio i Duw.